Ҩышықәса ҵуеит ихацыркуижьҭеи «Ацқьара» захьӡу апроект. Уи хықәкы хадасгьы иамоуп ауааԥсыра абзазараҿи ааглыхраҿи рхы иадырхәо, анаҩс урҭ ирцәынхо, ирҭахым акартон, апластик, агазеҭқәа, ашәҟәқәа, апленкақәа уҳәа аус рыдуланы ахархәарахь иноугаратә еиԥш аҟаҵара. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны уи аиҿкааҩцәа асоциал-екологиатә фонд КАП Групп анаплакы «Еко Аԥсны» апластмасса аус адуларазы амыруга ҳамҭас иарҭеит. Абыржәы ижәбо амыруга 3-4 сааҭ ирылагӡаны 500 кьыла инареиҳаны апластмасс иалху аиашьыкқәа иссаны иаххуеит. Уаанӡа ас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт. Аилахәыра «Еко Аԥсны» икьакьоу апластик араҟа еидыркылон, аха аус рзадулаӡомызт, убри аҟнытә Урыстәылаҟагьы ирыздәықәҵаӡомызт. Иҳарҭаз амыруга даара ихәарҭоуп, избанзар абри аиашьыкқәа иаҳа иобиомқәа рацәаны измоу, апресс иҭоуҵаргьы акапан маҷуп. Абри хыхны ианаалак, нас амашьынала адәықәҵара ҳа иаҳзымариоуп, избанзар обиом анырацәахалак, амашьына иақәҵаны иахьушьҭуа акапан маҷуп, иахьушьҭуа ахә рацәаны ишәатәуп, нас ишыжәдыруа ала, амҩа хәыҷык ихароуп иахьаҳашьҭуа, убри азыҳәан абри ҳарманшәалоуп, нас иармаҷуеит. Уажәшьҭа ҩышықәса ҵуеит аилахәыра «Еко Аԥсны» аус ауеижьҭеи. Араҟа ирыдыркыло зегьы хкы-хкыла еилырхуеит, анаҩс амыруга ҷыдақәа ирҭаҵаны еиҵаркәаҳауеит, убри ашьҭахь ауп Урыстәылаҟа иандәықәырҵо. Ауаа нас ианеизыргалак иаҳзасуеит ателефон, амашьына ҳашьҭуеит, аҷкәынцәа ацҵаны иааргоит, иаҳкапануеит, ахәԥса раҳҭоит. Нас убыс шықәсык аҩнуҵҟа, шықәсык инацны ишьақәҳаргылоит, хәыҷ-хәыҷы ҳаҿуп ҳахьынӡауа. Иҳадаҳкыло ақьаад, пластик, бутылкақәа ҳадаҳкылоит, аиашьыкқәа ҳадаҳкылоит, амашьына иадҳәало апластмасс иамоу зегь ҳадаҳкылоит. Уи абри апластик злархыхуа ҳзааргеит, апрессқәа ҳамоуп, ақьаад, ацеллофан, ашәҟәы зегьы нас еиқәырҷабны иҟазҵо. Аҷкәынцәа аус адырулоит, 10-ҩык рҟынӡа, ааҩык, 10-ҩык рҟынӡа аусуцәа ҳамоуп, амашьынақәа ҩба ҳамоуп. Апроект «Ацқьара» аҳәаақәа ирҭагӡаны иара убас имҩаԥысуеит еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа, аквестқәа, ашколқәа рҟны арҵаратә программа. Ажәакала, ари апроект аԥсабара аиҷаҳара, аиқәырхара акыр иацхраауеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.